Bentar dulu, An. Un lagi cari-cari baju dulu. Aduh, lama banget. Aan teh udah cantik, nggak kalah saing sama Anita. Anita mah kalah sama Anang. Mau kemana lu, An? Tumben udah dandan jam segini. An mau jalan-jalan sama Un, sama ibu kos dong. Mau ikut nggak lu, Nit? Jalan-jalan kemana emangnya? Ke taman depan. Ada buah pete, ada benuk, ada kotak banyak nih di sana nih. Masa nggak level? Lagian gue juga mau ke mall. Gue nggak level ya jalan-jalan sama kalian. Un, pura atuh, Un. Iya, bentar. Anakku udah ketemu, aku pakai yang ini. Kamu yang ini aja ganti aja. Iya, biar kita sama. Itu bocah ngajakin gua jalan-jalan, tahu jalan-jalan kemana tahu. Kira-kira dia udah pada rapi belum ya? Mana pada gunteng bae suaranya mah. Bangsanya gua terpesona. Gua samperin aja itu bocah lama banget dandannya. Padahal mah mukanya kayak begitu-gitu doang. Gua samperin ah. Lama banget ya Allah. Kesim. Berdebar hati berdebar, deras darah mengalir, bergetar hati bergetar, menahan gejolak hati. Sungguh aku keder, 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 manjak PPKM melu. Ya Allah, si Amerika nih. Norak-norak banget sih. Teman jalan-jalan ke taman aja norak banget lu, sok kecantikan. Seduhan. Kopinya mana? Kok kopi? Ah, udah. Orang pengen cakep emang apa sih? Kan dia juga perempuan dan wanita. Iya ya Bu, gak apa-apa. Saya cuma nitip aja Uun sama Aan, jangan sampai malu-maluin di sana. Tenang, udah. Ntar ibu jagain dia berdua. Kamu nggak ikut? Enggak ah, nggak level. Sorry ya, bentar lagi juga saya mau ke mall, mau belanja, mau shopping-shopping. Ya udah tuh, ntar ibu nitip beli jengkol ya sama Oyong kalau kamu mau ke mall mah. Gak ada oyong sama jengkol, Bu. Ini norak banget sih. Ini apa kalau di mall? Pacul mau, pacul bakal ngubur lo. Dasar anak-anak. Ayo Bu, ah kita jalan-jalan yuk. Iya bu. Oke anak-anak, let's go. Jor sana lo pada mantap, pada pergi lo. Ribetin lo di sini. Ada truk, mau naik truk. Bang, bang. Angkot lama banget sih. Gimana Bu, tinggi banget itu. Un, kalau naik itu gokil, Un. Duh, Uun kebelet pipis nih. Sono, Uno, di semak-semak, Uno. Jangan di sono. Lu sih, An. Nyaran ini apa aja jangan di sono. Banyak ular. Lah ntar kalau lu patok ular, apa mau tanggung jawab? Aduh gimana dong Bu, Un udah kebelet ya, aduh. Aduh, gimana dong, Bu? Sabar, sabar, udah sabar, ntar mobil lewat. Nih, Un, kata engkong gua dulu kalau kemana-mana pengen kencing, pengen berak, udah megang batu, kantong kali jadi duit tuh batu. Emang Bu? Kiri. Manjur sih manjur Bu, tetep kayak Un ngompol Bu. Ada mobil bak. Daripada kita lama nungguin angkot. Ayo, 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 Un. Kita mau buntuin bae mobil, mau nyetop-nyetop bae. Wah, Pak RT kirain saya supir. Saya boleh nebeng? Bu Tarsiem, emang mau pada kemana? Mau ke taman yang lagi viral, Taman Pesona Wanajaya. Astagfirullahaladzim, Aan, Aan, ngapain ciluk di situ? Nah, ya bareng, Pak RT juga mau ke sono. Ya sono ada kerjaan, ano narik sampah. Naik, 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 semua naik, naik. Bu, Jalan cus ah. Pengen banget siap, siap. jalan-jalan ini bocah. Alhamdulillah, mobilnya berhenti. Berhenti juga nih mobil. Teh bagaimana sih teh? Ya Allah. Udah tenang, yang penting selamat pada mobil aneh. Yang naik juga sama nih, mobil aneh ini, Aan, Un. Teh meden. Let's go. Hei, Po, pada kemana itu, Po? Buset, lu pada serem, lu pada menor-menor, lo, no. Orang aneh di atas. Ya ini tempatnya. Jalan-jalan. Bagaimana turun nih, Teh? Gendong atuh, Teh? Ah, Tete, tete. Marah mulu. Wih. Nggak ngikut RT, jalan-jalan. Nah, enggak, Pak RT mau ngambilin sampah dulu, ngangkat sampah. Lain kali aja ya. Dadah, Pak RT. Dadah. Makasih. Ya, nasib moto ya orang moto-moto. Begini dah jadinya tuh, jagain WC bagian ya. Ini lo duit. Bagian 2.000. Siapa yang orang ngasih? Gua getok kalanya. Iya. Nah. Bang Barno ganteng. Barno bukan Barno. Maaf saya mau pipis, Bang. Udah kebelet banget ini. Sok dah kalau mau pipis mah. Temen ini. Kalau saya nemenin ini kotak siapa yang jagain? Udah kita ditutup pintunya. Gitu. Ya udah tapi abang ntar nyusul ya. Pastinya. Cocok. Ya udah jangan lama-lama nyusulnya ya. Sial malah ditawa-tawain Bang Barno, saya jatuh bukan ditolongin. Ah. Itu apa itu? Ada iler. Iler. Apa itu? Ular, ular. Ah. Tolong, tolong ada ular, iler. Ah, ada ular, ular. Orang mana ya itu? Tolong aja itu. Wah, tolongin dah. Mana yang ngapain di situ? Buset, dia kayak burung puyuh. Aduh itu Bang Mun itu apa tahu ada iler? Itu apa namanya? Ada ular. Tuh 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 tuh. Coba dah lihat dah. Mana sih mananya ular? Ya elah, tenang, tebang gue ular. Gajah saya taklukin. Itu orang kolak niat. Itu tuh. Tuh. Ya elah, tebang kayu mana ya? Hah, takut banget sih. Ih, itu tuh, itu. Yang mana? Yang itu. Buset, bukan ular ini mah, gede soang. Bisa baik Bang Mun. Ah, iya, iya, kenapa? Kenapa lagi dah saya? Jahara, Jahara, Bang Warno sama Bang Mun mah. Ah, Jahara bukan ditolongin, Jahara. Emang lu doang bocah, gua ge udah remian perut gua ini. Lapar segala remian. Gua ge buset udah iter-iteran mulu kita. Tempat jajanan. Lu pada bawa duit kagak? Lah, enggak bawa duit. Nah, tukang sapu, Un. Kita nanya aja sama dia warung di mana. Pelan-pelan lah, Bang. Ya Allah, mana udah dandan cakep-cakep, main jalan-jalan segala gedik pakai sapu. Ibu nanya saya? Iya, Bang, saya nanya Abang. Nanya Bang, tempat makan di mana Bang? Oh, lapar Bang. Iya Bang, Aan juga lapar, di mana sih Bang? Nah ini baru gue demen nih nanya begini mah nih. Oh neng di belakang tuh. Dikit lagi nggak jauh tempatnya. Udah tinggal lurus doang no, di sono. Daripada yang ini mah kejangkit keliongan. Oh di sana. Ngomong apa Bang lu dari tadi? Segala was-was kayak soang lu Bang. Yang dua sih oke, yang satu mah. Silakan itu perempuan. Bilang kamu tuh. Taruh pulang lu, lengkol. Berani lu Bang. Ngubur ono perempuan. Main kabur aja tuh si Abang. Dasar tukang sapu mah. Dagangan sepi, yang beli ora, setoran banyak, mana belum motor bulan depan, kontrakan belum dibayar. Aduh. Ble, ble. Warung, tukang warung mana sih ini? Ble, ble. Ada kupu-kupu. Tamu Bu, bukan kupu-kupu. Bisa baik nih, Neng mau mesen apa nih? Emang di sini ada menu apa aja, Bu? Ada banyak, Neng. Ada goreng kadal, ada pecak-pekek, ada goreng balangan. Apa nih maunya? Ada sop banci, ada sop kaki banci. Ada, udah. Maunya nih nggak mana? Bujuk, ada sop kaki banci. Lah, kaki ibu dong. Masakan jenis apa sih, Bu? Oh itu, masakan dari Amerika Latin. Ih, ibu kos norak. Itu masakan luar, Bu. Kayaknya enak, Bun, pengen nyobain. Iya kayaknya Aan pengen nyobain tuh masakannya lezat. Ya udah Neng ya, saya siapin dulu ya. Tunggu ya Neng ya, sabar ya. Apa itu? Jangan-jangan dia potong anjing lagi. Itu mah suara kucing Bu, bukan anjing. Kata si Unku itu suara kucing, meong. Ih, gua ngajak bocah oon, suara anjing dibilang suara kucing. Aduh. Anjing siapa sih itu berisik banget. Tadi gue belajar lama-lama. Berisik banget. Deh, ah. Udah ayo, kita kabur, dimpanin anjing kita. Lah, pada kemana sih itu pengunjung? Lah, Romana pada lari begitu. Lah, ada apa sih ini? Ya Allah, pada pergi. Ya elah, ah, gua sama pengunjung masih pergi. Tahu gue sih, makanan apa tahu ini? Bang, Orson ada satu bang. Itu yang biru bang, yang biru. Manusia dari mana sih ya? Ante si istri bang. Nah itu mah orang ada neng, itu mah minuman mahal semua. Ah, payah ah. Si abang itu udah warna-warni nggak ada temulawak. Ayo Aan pengen pipis bu. Pipis dulu kan. Udah sono lu berdua dah ribet banget. Kencing mulu jalan-jalan kayak. Kita berdua. Gua nungguin di sini dah. Ya, jangan kemana-mana, jangan jauh-jauh. Iya Neng, sono, gidah. Pintunya jangan ditutup ya. Lu duluan aja, Un. Si Walo ngapain lo? Lagi antot-antot di palanya no. Wah, bocah ini ngintip orang mandi nih kerjaannya nih. Lagi bikin nih. Tapi gue pengen ngintip juga ah. Apa itu? Neng, Neng, Apa sih, Bang? boleh nggak Neng kita masuk? Kalau lu segala minta masuk, gue gimana? Masuk aja, Bang. Nggak dikunci pintunya. Nah, no, nantang ini warga. Buka. Mohon lah, ajak gue lah, buset, gue yang malam itu. Aduh, pusing banget gua. Aduh, no, nggak salah masuk, no. Aduh.